kami i bas gelar seninandu, Tarigan Gersang, nandangi kam. I bas paksa enda isehken kami me enda pinggan persadan. Pinggan ngentarana sada-sada i bas meriah ukur, baik si la meriah ukur. Em tetap kita ersada dalanta siajar-ajaren. E maka ning kami, alokenndu kerna pinggan persadan enda alu meriah ukur. Alokenndu. Ya, foto kena lebe ya. Ya, aloindu kerna ranan sembuyakndu. Nina kami, Tarigan mergana, ialoken kami pinggan persadanta enda, alu keriahen ukur, alu pengarapen Dibata tetap si masu-masu kita. Ke depan enda, jumpa i bas meriah ukurlah kita dekahen. Bage akap kami. Jadi lebih kurangna kami bas gelar biak senina, ula tama songkut ukurndu. Ai akap kami pengarapen kami. Bujur. Enda kerna dahin kami, baik si meriah ukur, bage pe si la meriah ukur. Tek kami, tetap nge enda kam tupak-tupak kami, ras kam pe tupak-tupakndu ka kami. Maka erpengarapen kal kami, i bas kari kesehken kami kerna sekin pergatgat, tek kami la lit ukurndu kedua, la kundungi dahin kami ketawari paksa pe. E maka ning kami man bandu kam kerina anak beru kami, la ipilih kami. Enda serahken kami me enda kerna sekin pergatgat nandangi kam. Ia, kuakap ngebaci serahkenndu. Ku Ia kami, dahin kami ikut nge kam mbuat bagin nampati kalimbubundu, anak beru kami. E maka bas paksa enda, erpengarapen kami tetap min kami arak-arakndu, gelah metunggung kami kalimbubundu tengah jabu Tarigan mergana. Maka paksa enda ibereken kami colok penagan api. Katawari paksa pe kami ertenah, lampas kam reh ndahi dahiken kami. Bage kami. Ya, serahken. Ya, salamindu. Oh, bagena ia. Ngerana ateku sitik man bandu, Anton, Sadan, enggo mbelin kal tanggung jawab kena gundari, Bapa. Kami pe bibindu, langa denga. Kempu-kempu kami kerina, enggo jadi tanggung jawab kena, anakku. Maka Bapa, aku pe lanai beluh erbelas. Eda. Beluhi nandangi permenndu e, bage me nindu eda. Tapi uga kubahan eda, i bas aku la beluh eda. Penadingken Bapa kin pe la bose malemna. Tapi eda, eda nguka. Maka bagena Bapa, panan kena anak kena eda, anakku. Bodo, Pak. Perlebe sikataken bujur man Tuhan, kerna lias ras perkuatena, mulai kin rebih nari seh i bas paksa enda, kita lit i bas jambur enda, pejumpakenna kita kerina lit i bas mejuah-juah, aminna pe iluh deher mata, erkiteken eda kekelengenta nandendu permen kami, enggo nehken padan ku Dibata. Mungkin enggo melala ndai si ngerana man bandu permen. Khusus bibi minta maaf. Enggo keraben ndai kal maka seh ku jenda. Kuakap kam pe enggo mangkandu uga situasi kerja kita gundari. Jadi gelahna idah permenku ndai aku, kuidah ka eda kue ateku terakhir kali. E maka kusempatken seh ku jenda. E kerina labo perban beluhndu permen, nami-nami kami bibindu. Tapi e kerina bekas uga kin turang kami ndube kerinana metamina, kelengna atena man kami bibi-bibindu turang. E maka ningen kami, adi tengah ndube, ku ja pe lit lakon e, seh nge ia. Ula kari lanai lit rumah tengah ndai, eda enda pe lanai nari lit si mpersingeti kam. Enggo kam lupa nandangi kade-kade. Adina tengah ndai tuhu keleng atena man kami kerina beru Tarigan enda. Kerina, kerina bapandu kerina, Tarigan si enggo leben lawes ndai kerina. Kerina keleng atena ngenen kami, manja kami bahanna. E maka nin kami, i bas penadingen eda enda, memang lenga bo ndauh kal sirangna ras tengah ndai, em kuakap cinta sejati i bas eda ras tengah enda. Iya, karena baru merayakan 100 hari kelawesen tengah, e maka eda pe nyusul. Ini benar-benar kisah kekelengen si lit i bas duana, orang tua kekelengenndu, tengah kami eda kami e, Dibata si masu-masusa, maka la ndekah ia ngasep sirang. Enda labo kataken maka lanai atena keleng nandangi kam kerina. Tapi enggo seh paksana, tadingkenna kam kerina erkiteken enggo kam ngasep. Bagem nina Dibata, maka reh gundari paksana ku tengah jabunta. Ndai pe kusalami kam, Anton. Ula megang sorandu man turangndu e ningku. Sebab adina lanai lit nande bapa, adi enggo megang ngerana turang e, sakit kal akap kami. Bicara la kin bo ndai atendu merawa man kami, tapi adi enggo megang sorandu e, em mari, ban lanai lit nandeku ndai, ban lanai lit bapangku ndai, enggo ate-ate turangku e ngerana man kami, bage lit bas pusuh kami. Terbeluh kam, terlebih-lebih man kempu kami, si enggo luben tadingken John. Ula kam lupa, sedekah enda lit denga deking mereka, eda. Ngerana bibi tengahndu enda, erkiteken enggo kunanami turang, uga adina itadingken lanai bo lit ergana. Adi enggo itadingken kekelengen e ningen lanai bo lit ergana. E maka man bandu permen bibina ningku ndai. Gundari enggo seh tanggung jawabndu, enggo kelengindu eda. Pikirkan masa depanndu ras kempu ningku ndai bandu. Karena apapun, nakku, permen bibina, berdiri di kaki sendiri, itu yang lebih baik, itu yang lebih bagus, lebih membanggakan. Kami permen ningku, adi enggo tadingken kalak si kelengi kita e, lanai bo lit nari ergana. Pulung-pulung pe adi lit tenah. Adi meriah ukur, meriah ukur. Adi meceda ate, ceda ate. O eda, edaku, selamat jalan eda. Singgah kal kami ku rumah usur adi lit lakon-lakon ku Pasar Serang. Ingetndu kal ngaku rusur eda. Sorandu e si emsah nindu rusur edaku, emsah mehuli nindu. Kam kal rusur si nami-nami bibi nindu eda. Gundari enggo ka kam lawes nadingken kami kerina edaku. Sehat pe kam lalap, kam lalap reh ku japa pe lit tenah, khususna bas keluarga Tarigan. Maka ningku man bandu Anton. Kam nari nge si maba keluarga si nitadingken tengah enda. Ula ka kari kerina kita lanai siangkan. Sebab lit bibit-bibitna bas keluarga te bage permen. Labo ban la beluhta, tapi ban ganjangna ukurta kuakap kerina enggo reh pentarna, la lit nari kin idamena adi la kita mbansa. E maka man bandu kerina, permen kami si dilaki si beru, si nikempu. Jangan kam lagi berleha-leha, masih ada nja Karo Kuta di atendu. Lanai. Adi lanai lit kari rumah Karo e, banci saja kam pe enggo lupa erkiteken kerina erlomba untuk kepentingan pribadina guna kiniulin bas kegeluhenna. Jadi kam harus pintar-pintar mencapai cita-citandu, agi-agindu kelengi. Tahu diri kita, ya. Kita lanai lit je bapanta ningen, nakku, bas tendingku e atendulah, gelahna kam pe maju. Tetap berdoa, ikuti semua yang baik-baik. Jangan tinggalkan apa yang udah diberikan contoh sama Tigan, sama Karondu ini, ya. Adina beru Tarigan harus kuat, terutama pandai untuk masak. Ya, kam kakak tertua. Adi patuandu e, ia pe magin. Kesehatenna kangkar ukurenna. Lanai kari lit ukurna ngukurken kam, erkiteken ia pe perlu untuk memikirkan kesehatannya. Kasih buat kita semua masih memberikan waktu, kesempatan untuk mengantarkan, menyelesaikan acara peradatan orang tua kami sampai nanti diserahkan kepada acara gereja. Mak, selamat jalan ya, Mak. Mama udah ketemu sama Bapak, sama Bang John. Udah bahagia kalian. Biarlah aku tinggal sama kakak, sama tua. Yang kurasakan selama ini, Mak, kasih sayang kakak, kasih sayang tua, nggak ada bedanya. Sama, di mana pun aku, di Berastagi pun aku tinggal, kuanggap mereka orang tuaku yang kedua. Hari udah sore, Mak. Nanti malam nggak ketemu lagi kita. Nggak kam panggil-panggil lagi aku. "Epa, Epa," kam bilang. Kalau nggak kudengar, "Ui," kam bilang, kuat suarandu pelan-pelan manggil aku. Mak, inilah yang selalu kam minta setelah Bapak pergi. Mate min aku, susah nari ngakapmu bage, ngangkat-ngangkat aku, nggeser-nggeser aku, masang-masang pampers, ininya yang kam minta, Mak. Ras bapakmu ndai min aku me enggo senang, kam bilang. Tapi aku kam tinggalkan, Mak. Sama Justin aku di rumah, siapa kawanku? Ke mana aku ngadu-ngadu? Kadang orang ini sering kumarahin. Ngadu aku samandu, ntah kejam kalinya aku ini, Mak, sama orang ini. Nggak ada mamaknya, nggak ada bapaknya. Lalap orang ini kumarahin, kubilang lagi. Ma ini kurang pas, ntah pun kurang-kurang aku ngurus mama. Jangan masukkan ke hati. Cuman itu semampuku. Kataken man Tuhan, sebab tetap seh i bas jam karaben enda, kita banci denga ngarak-ngarak perdalanen orang tuata enda ku ingan pengadin-ngadinna si rasa lalap. I jenda, i bas kelawesen mama enda, Erpengarapen kal aku makana bagi si gelgel lah tetap arihta ersada kerina. Erlumba-lumba kita kerina erbahan si mehuli. La lit kai pe si man ayaken bas doni enda, kecuali hanya keselamatan dari Bapa yang di sorga. Aku salut, salut aku ngenen kita erturang, ersenina bas kita la lit si cian-cianen. Enggo siambekken mama ras bapa. Kuinget marenda Epa tading Kalimantan. Lawes John, Paska Epa la banci mulih, erkiteken ia lit ka tugasna lewat denga ka agak susah untuk pulang. Jadi reh tua ngerana man bangku, "Suruhlah Epa mulih." Mama sayang ningku, Mama. Asal kelang sada wari sajalah kita la ertelepon, mis telepon kakakmu Epa, tedeh ateku nindu lalap. Kuluangken waktuku lalap sada jam si sitikna sada wari, Mama, lalap kam ertelepon. Iturikenndu kerina, Mama. Siajar-ajaren kena nindu, Mama. Enda, Mama, lanai kam kari kuteleponi. Lanai kari iganggundu waktuku, Mama. Selalu yang terbaik untukndu, Mama. Enda nari kal ngenca si banci kubahan man bandu, sebab aku ndauh ateku, Ma. E maka selamat jalan, enggo jumpa kam ras Bapa. 2 minggu si lewat enggo kueteh, Mama. Wari misa arwah enda, kuataken man kelandu, aku kari sura-suraku, adina hari Kamis aku ku jah, hari Minggu ateku mulih ningku. Ndu kerina si pusuhndu. Ikatakenndu kerina si ingetkenndu kerina gelar kempu-kempundu i ja si langa reh bas kam la nandai lawes ndai, Mama. Mesehat nge anakmu si kere, sehat si tata nina, Mama. Kutau-tauken lalap, tapi la pernah kusungkun kesehatenna nindu, Mama. Terlebih-lebih aku ngerana man tua. Jaga kesehatan dua i bas perlawesen mami enda. Man kena kerina kalimbubu kami, ersadalah ukur kena. Bujur. Jadi enggo pe nterem si ngerana si lebe, aku lanai bo kubahan gedang. Selamat jalan, Mami. Sehat-sehat kerina kalimbubu Tarigan mergana, silih kami ras mama ras mami, permain kami, si dilaki si diberu, kempu-kempundu kerina, Mami, itadingkenndu. Harapen kami jenda nari ku lebe, terlebih-lebih kal man bandu kalimbubu kami, silih kami Tarigan mergana, terlebih-lebih tua, bagi kata turangndu ndai tua, jagalah kesehatenndu, gelah kam me pagi akap kami gampar sambar gancih mama ras mami, ku kam me pagi kami nuri-nuri, terlebih-lebih kal silih kami, kam kerina Tarigan mergana. Jadi pengarapen kami, kepkepndulah kami, jenda nari ka ku lebe gua kin perbahanen mama ras mami si dekah enda nandangi kami, turangndu, beberendu, kerina ka tua. Jadi, bagi kita pe, adek Epa, bagi kita kakakndu ndai, adi lit si perlu man sehenken man kami kakandu, nterem kita dek kukataken, labo si mesera ndai kal ras kita arih-arih. I ja kal si la dungna si ras-rasken ka, si dukung kalimbubunta gelah ia pe sehat ras mejuah-juah jenda nari kerina ku lebe. Jadi enda me kuakap adi mami ceda kal min ateta bekas penadingkenna, tapi usaha enggo siusahaken Dibata enda si mada tinuang, ia enggo malem atena, enggo seh i rumah Bapa i Surga. Jadi bage me kuakap sitik kami erbelas, kalimbubu kami i bas kekurangen kami e, mindo maaf kami man bandu. Kataku enda kata tambahen, ape denga kita si nambahisa. Ndipa. Jadi, bas kelawesen mami enda, tua, ning kami, ersadana arihndu, ersenina erturang jenda nari ku seterusna. Sada nari man agi kami Epa, nterem seninandu sepemeren gingku. Jadi, ola kam mbiar-mbiar. Selamat jalan, Mami. Aku pe labo gedang ngerana, sebare mujur. Selanjutna, kalimbubu kami Tarigan mergana, ndai aloken kami sikin pergatgat. Situhuna mberat akap kami ngalokenca. Nginget bapa kami, bulangndu labo kami ngasup, setengahna pe ngikut-ngikut bekasna ngarak-ngarak kena kalimbubu kami Tarigan mergana. Amin bage gia kalimbubu, tetap kami siap numpak-numpak kam, pekena-kena kam kerina, ape pe kam la ernobahen kalimbubu kami. Waktu kami terbuka 24 jam. Asal tenahkenndu kami salah sada si dua enda, kami tetap enggo siap. Jadi, persada-sada arihndu kerina kam kalimbubu kami, sehat kita kerina tadingken turangku, si barem bujur, tambah dobang. I jenda kami enggo pajek cinder anak beru menterindu ikut erceda ate i ja i bas perlawes mami enda. Jadi jenda kami i bas gelar anak beru menteri, labo kami min beluh kal ngataken pedah man bandu, mereken pergegeh, saja ngenca kami anak beru menterindu erpengarapen, janah la kami lupa ertoto man Tuhan, gelah Tuhan Dibata mereken pergegeh man bandu, gelahna i bas teruh kekelengen Tuhan Dibata, lampas kam terapul dat pengapul si tuhu-tuhu kam si rehna i bas Dibata nari, bage me ning kami i bas gelar anak beru menterindu. Jadi man mami enda lebe terakhir kukataken, selamat jalan man bandu mami, jumpa kam ras Dibata Bapa i Surga. Iharusken kami, tapi terjeng bage kin ngenca kami beluh, e maka bicara irawaindu kami. Ajarindu kami, la kami megelut permen. Kerina kam permen kami, Tarigan Gersang mergana, mindo maap kami adi lit i akapndu, la bage ukurndu pendadap kami dahin. Jadi, bagem turang Tarigan mergana, kami la beluh erbahan si bage ukurndu, iajarindu kami, mindo maap kami. Kami anak beru kami, la ipilih kami kam sada pe anak beru kami, seh ku anak beru si ngukuri kami. Adi tatap kami ku tengah-tengah jambur enda, e maka akap kami kal kataken maka 103 wari denga kam ngadep-ngadep kami kalimbubundu. Sendah ka pe seh bas paksa genduari enda pe tetap denga kam terem kerina. E maka akap kami kal pe pertama lebe bujur ningen kami man bandu kerina anak beru kami. Janah ertoto kami maka i bas kinilatihenndu ngadep-ngadep kami kalimbubundu seh bas wari enda. Erpengarapen kami maka Dibata pagi si masu-masu kelatihenndu. Bage pe ipeseh kami man turang kami duana, Epa ras Yanti. Terlebih kam Epa turang kami. Adi idah kami piga-piga tahun belakangen enda kam cukup-cukup repot ngurusi mulai kin bapa uda nari seh ku bas wari enda nandangi nande uda. E maka kai nina ndai bibindu Bangun Mulia nari, e perlu kal akap kami maka ukurkenndu ban bandu, gua masa depanndu. Memang selama enda, tuhu-tuhu kam enggo berkorban nandangi keluarga, terlebih nandangi bapa uda ras nande uda enda. E maka, akap kami perlu kal e pikirkenndu masa depanndu turang kami. Erkiteken kai ningen kami maka adi idah kami pengorbananndu cukup luar biasa. E maka kari enggo me enda kita kebenen rupa. Adi selama enda bagi katandu ndai, idah kami pe labo kam saja ngenca ngataken saya. Pengidah kami pe, maka kam cukup-cukup luar biasa nandangi orang tua kekelengen kami enda. Maka bujur ningen kami man bandu. Bage pe nandangi kam kerina anak beru kami bas karaben wari enda. La lupa kami ertoto man Dibata, notoken kinilatihenndu kerina. Segelahna kai pe ni si dibahanndu seh asa bas ben wari enda, Dibata si masu-masu kegeluhenndu. Bage pe man kam kerina, anak beru kami, kentisik nari sitaruhken me nande uda enda ku ingan pengadi-ngadinna. Jadi bas pengadi-ngadinna e pe, kamlah kari ras-ras kita guna naruhken orang tua kekelengenta enda. E maka sekali nari bujur ningen kami man bandu, idah kami bas kam kerina, baik suka duka, tetap kam ersada arihndu kerina. Lanai bo kuangka ngataken belas-belas man bandu. Adi lit ganjangen, adi lit datasen asa kata bujur, kukira enggo me enda kubelasken man bandu kerina. Maka bujur kal ning kami man bandu, kam anak beru bage pe anak beru menteri kami. Toto, pasu-pasu, e ngenca si banci ibereken kami gundari. Toto kami, kam pe tetap ipasu-pasu Tuhan. Ambah-ambah rejekindu, arenda ku pudi sehat-sehat kita kerina. Anak beru menteri kami, magin pe kam, sekali enda dung acara enda sehatlah kam. Terus ku pudi, lanai pala cuci darah. Terbukti pagi si aminken sehat kam, lanai perlu cuci darah, kembali seperti biasa. Bage ka pe kerina apai kita, toto kami, nangtang si ngalah-ngalah, jumpa rejeki. Em toto kami man bandu kerina, anak beru kami bage anak beru menteri, ula kam bosan-bosan, ula kam erlajar-lajar, ngarak-ngarak kami, numpak-numpak kami kalimbubundu. Bage ngenca kukira kata si banci kubelasken i bas wari sendah, sekali nari bujur ningku man bandu kerina, mejuah-juah kita. Ia, apai beluh si rende kita anak beru Daday. Apai kita beluh si rende, ngendeken benang si sada rupa. Ya, permen kami Epa, bawakan lagu ini. Apai kita derek si rende. Ia, bage me nande kami, beru Barus. Enda desen kami, benang meciho, enda cabinndu, cabin si rasa lalap. Ular menek-menek, orang mora-mora. Toto erpasu-pasundu ngenang situhuna, tadingken sangkep tuahndu kerina nandangi kami, baik anak-anakndu ntah pe kempundu kerina. Seh kam ku Dibata Bapa. Tes, tes. Iya, agak ligat kita sikit, agak ligat kita sikit. Dung cabinken mis kita gerak, dung cabinken mis kita gerak. Tading dage kami. Agak ligat kita sikit. Dung cabinken bis kita gerak. Waktuta enggo pepet. Runggun gereja enggo nimai. Ula si bangger-bangger, jumpa rejeki kami kerina. Sangap kami kerina nande, sangap nande, mejuah-juah. Tedeh bas dareh. Bandu kalimbubu kami Tarigan mergana. Pajek cinder kam je kerina, gelah reh kami anak beru guna nalami kam. Man bandu kam kalimbubu kami Tarigan mergana kerina. Apa pe kam la pilihi kami. Pajek cinder kam lagi kam kalimbubu kami, gelah reh kami anak berundu guna nalami kam. Ia, maju kita anak beru. Pasang-pasangen kena, lit sura-sura kalimbubuta ko kai. Pasang-pasangen kita anak beru, lit kukira karo sura-sura kalimbubuta. kena gendangndu, gelah agak cepat ia. turun, gelah ngasak kami anak beru ku Batam. Angkat kari gendangndu terus, sitik nari. Ya, putar sekali, tajam sekali arah mata. Untuk yang terakhir kali, nama surut-surut matawari enda. Iya. Kelilingi datang gelah nantang kita singalang-alangta kerina. Iya, bage man banta kerina. Baik kam tuan sukut bage pe anak beru. Payo puas lapor puas-puasa. Sajangen jago jam 5 ngudusken anak ibu gereja. Jadi tertinggal-tinggal kam kan berbubuhna. Man bandu si kecamatan kami, buhindu kerna gendangndu. Bravo. Iya. Iya. Saudara-saudara yang terkasih, secara khusus keluarga yang berduka, Allah menganugerahkan kehidupan dan telah mengambil kembali kehidupan itu dengan memanggil kembali saudara kita ini, Nandangi Barus, untuk pergi menghadap-Nya di surga. Bersama keluarga kita berkumpul sekarang untuk berdoa bagi saudara kita ini, bagi ibu kita yang tercinta ini. Sebab kita percaya bahwa entah kita hidup, entah kita mati, kita adalah milik Tuhan. Kita percaya bahwa Tuhan Yesus akan membangkitkan ibunda kita ini, ibu kita yang tercinta ini, Nandangi Barus ini, untuk kehidupan abadi bersama dengan Bapa di surga. Kita pun berharap akan berjumpa lagi dengan ibu yang tercinta ini pada saat Kristus datang dengan kemuliaan untuk mengumpulkan semua sahabatnya dalam kerajaan Bapa di surga. Maka saudara-saudara yang terkasih, agar kita layak merayakan misteri iman ini, marilah kita mempersiapkan hati kita. Mari kita merenung sejenak seraya memohon belas kasih Allah atas segala dosa-dosa dan kekurangan kita. Kepada Yang Maha Kuasa dan kepada saudara sekalian, bahwa saya telah berdosa dengan pikiran dan perkataan, dengan perbuatan dan kelalaian. Saya berdosa, saya berdosa, saya sungguh berdosa. Oleh sebab itu saya mohon kepada Santa Perawan Maria, kepada para malaikat dan orang kudus, dan kepada saudara sekalian, supaya mendoakan saya kepada Allah Tuhan kita. Semoga Allah yang Maha Kuasa mengasihani kita, mengampuni dosa kita, dan menghantar kita ke hidup yang kekal. Marilah kita berdoa. Allah yang berbelas kasih, Engkau telah menyerahkan Putra-Mu kepada kematian untuk membebaskan semua orang dari kuasa maut dan mengaruniakan hidup kekal kepada kami. Pandanglah hamba-Mu, nandangi beru Barus yang telah Kau panggil ke hadirat-Mu. Ia telah meninggal seperti Kristus. Terimalah saudara kami ini dalam kemuliaan abadi bersama-Mu. Bebaskanlah dan ampunilah dia dari segala dosanya, supaya pada hari kebangkitan dia menikmati kemuliaan Tuhan dan pengantara kami, dan bersatu dengan Engkau dan Roh Kudus, hidup dan berkuasa, kini dan sepanjang segala masa. Amin. Tuhan, kami mendengarkan, bersabdalah Tuhan, kami mendengarkan. Sabda-Mu ya Tuhan, roh dan kehidupan. Sabda-Mu ya Tuhan, roh dan kehidupan. Suci Tuhan kita Yesus Kristus menurut Yohanes. Dimuliakanlah Tuhan. Janganlah gelisah hatimu. Percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada-Ku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu Aku mengatakan kepadamu, sebab Aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila Aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, Aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempat-Ku, supaya di tempat di mana Aku berada, kamu pun berada. Dan ke mana Aku pergi, kamu tahu jalan ke situ. Kata Tomas kepada-Nya, "Tuhan, kami tidak tahu ke mana Engkau pergi. Jadi, bagaimana kami tahu jalan ke sana?" Kata Yesus kepadanya, "Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada-Ku, tidak ada datang seorang pun kepada Bapa, kalau tidak melalui Aku." Demikianlah sabda Tuhan. Terpujilah Kristus. Kematian itu adalah tanda kerapuhan kita sebagai manusia. Kerapuhan hidup. Tadi kita dengar, ya, dan beberapa waktu kemarin baru kita rayakan 100 tahun, 100 hari bulan Nanda, ya, meninggal. Dan pada kesempatan ini kita sedang mengelilingi jenazah Nini ini. Bisa dalam posisi itu. Terus baru 100 hari, Tuhan. Itu mungkin kita protes. Ujian apa yang Kau beri kepada kami? Tapi mungkin bagi kita juga bisa mengatakan, ya, apakah sebegitu hebatnya cinta antara Bapa dengan Nande Umen sehingga mereka tidak mau lama-lama berpisah? Waktu kita menjawab bersama, terimalah dia, ya Tuhan. Siramilah, ya Tuhan, dengan air kehidupan hamba-Mu yang masuk ke alam kekal. Supaya ia hidup bahagia bersama para kudus di surga. Dari bumi aku berseru kepada-Mu, ya Tuhan, dengarkanlah seruanku. Pada-Mu ada pengampunan dosa agar orang mengabdi dengan gembira. Terimalah dia, ya Tuhan. Aku percaya pada Tuhan, jiwaku percaya akan sabda-Nya. Terimalah dia, ya Tuhan. Marilah kita berdoa. Allah Bapa yang Maha Kuasa, kami bersyukur kepada-Mu sebab Engkau sumber kehidupan. Engkaulah yang menganugerahkan keselamatan serta kebangkitan orang mati melalui Putra-Mu, Yesus Kristus. Maka kami mohon, utuslah Roh Kudus-Mu untuk memberkati hamba-Mu ini, Nandangi Barus. Kuduskanlah jenazahnya, agar ia Kau bersihkan dari segala dosa dan hukuman. Semoga ia layak dalam kerajaan-Mu yang abadi, serta boleh bersama semua orang kudus memuliakan Dikau selama-lamanya di surga, demi Kristus, Tuhan dan Pengantara kami. Barus, yang telah menghadap Bapa di surga, ia telah menerima sakramen pembaptisan. Semoga ia diperkenankan masuk ke dalam kemuliaan persekutuan Allah Tritunggal, dipersatukan dengan wafat dan kebangkitan Kristus, dan digabungkan dalam persekutuan para kudus di surga. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Saudara kita, Nandangi beru Barus, telah menanggapi undangan Tuhan untuk turut serta dalam Ekaristi Kudus. Semoga ia diperkenankan turut ambil bagian dalam perjamuan surgawi di surga. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga berkat kerahiman-Nya, Allah menganugerahkan kepada saudara kita ini pengampunan atas segala dosa dan kekurangannya, membangkitkannya bagi kehidupan kekal, dan menerimanya kembali sebagai anak-Nya ke dalam pangkuan kasih-Nya. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi keluarga dan sanak saudara yang ditinggalkan, semoga Allah memberikan penghiburan, kekuatan, dan ketabahan kepada keluarga dan anak saudara yang ditinggalkan ini. Berkat iman dan pengharapan akan kasih dan kebaikan Allah yang tidak pernah meninggalkan kita. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Semoga Allah menganugerahkan pengampunan dosa kepada mereka semua dan mereka pun boleh beristirahat dalam kebahagiaan abadi di surga, berkat belas kasih dan kerahiman Allah. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Bagi kita semua yang hadir di sini, semoga kesaksian iman saudara kita Nandangi beru Barus meneguhkan iman kita dan kita pun melanjutkan kesaksiannya akan Injil Yesus Kristus dengan tekun dan gembira. Marilah kita mohon. Kabulkanlah doa kami, ya Tuhan. Saudara kita, nandangi Beru Barus, kini telah sampai pada akhir perjalanan hidupnya. Ia pergi menghadap Sang Penciptanya. Ia dipanggil menghadap Allah karena Allah mengasihi dia. Marilah kita mengucapkan selamat jalan kepadanya, semoga doa dan salam kita ini mengungkapkan cinta, meringankan duka, dan meneguhkan iman kita. Sebab kita berharap akan berjumpa lagi dengan saudara kita ini dalam keluarga abadi di surga. Kita percaya sebab Tuhan kita Yesus Kristus telah wafat dan turun ke alam maut, namun bangkit dengan mulia. Dan kini kita yang percaya kepada-Nya akan dibangkitkan pula untuk kehidupan kekal. Kami bersyukur sebab Engkau telah membangkitkan Putra-Mu, Yesus Kristus, setelah Dia wafat dan dimakamkan selama 3 hari. Pandanglah kini hamba-Mu yang beristirahat dalam kediaman-Mu yang abadi. Kuduskanlah makam ini dengan berkat Roh Kudus-Mu, agar menjadi tempat yang layak dan kudus bagi hamba-Mu ini. Semoga Engkau membangkitkan dia bersama Kristus, Putra-Mu, dan ia Kau kumpulkan dengan semua orang yang telah mendahuluinya di surga. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Amin. Surga, pandanglah anakmu. Datang memohon, berilah berkat. Di seluruh dunia. Satu, dua, tiga. Terimalah anakmu, bukalah pintu surga. Tarik keluar ini. Keindahan dan keharuman bunga melambangkan kemuliaan dan keharuman nama-Mu. Kami mohon, berkatilah bunga ini yang akan kami taburkan pada makam hamba-Mu yang telah Kau panggil. Semoga taburan dan keharuman bunga ini menghadirkan kemuliaan-Mu dan memenuhi bumi dan hamba-Mu ini. Demi Kristus Tuhan dan pengantara kami. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Berasal dari tanah dan akan kembali menjadi tanah. Semoga Kristus yang telah mengalahkan kebinasaan maut, memulihkan saudara kita ini dalam kebangkitan mulia, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Kultum hidup ilahi yang telah ditanamkan dalam diri nandangi Beru Barus ini mekar bagaikan bunga yang semerbak, harum mewangi, dan menyebarkan keharuman nama Allah. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. Saudara, ibu, nandangi Beru Barus yang terkasih, inilah salib, tanda kemenangan Tuhan atas dosa dan maut. Dengan salib ini kita diselamatkan. Maka masukilah hidup abadi dengan membawa tanda kemenangan Kristus ini. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin. kepadamu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami. Dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Kudus. Amin.